intro mamy tutaj tak 5-7 C-dur, 8-7 F-mol, znowu C-mol, 6-5 C-dur, 5-8 F-mol, 9-8 5-6 3 na E i C7. I to jest całe intro. Później mamy wersik, który zaczyna się od F-mola, E7, C-mol, C-dur, znowu F-mol, Cis-mol, C7 i C5. I później od tego C5 jedziemy znowu te same akordy, tylko już tutaj w pozycji niższej, od strun basowych sobie to będziemy grać, czyli będzie 3-5, później 4-8, później 4-5, później 3-6, później 3-7, później to samo przesuwamy jeden próg dalej, później będzie cis, 4-6, 3-5. I to jest cała druga część zwrotki na gitarze już takiej przesterowanej. Refren, który jest złożony z czterech akordów C, F, As, G, C, F. Czyli cztery akordy mamy C, F, As i G. I wracamy znowu do C, tak jak zagrałem do przed chwilą, czyli pierwszy obrót. Czyli to są dwa obroty refrenu i potem wchodzimy w solo, gdzie pierwsza gitara gra w ten sposób. Czyli mamy 5-8 i później pociągnięcie z 10 do 11. 10, 10-8, 8-6-4, podejście, podejście. Po tych samych dźwiękach 4-1, 1-4-3. Ok, później druga część solówki. Mamy tu dwie gitary, jest tak. Zaczynam sobie 8, do 11 jest podciąg, wejście 13. 15, później w dół, po tych samych dźwiękach. Później 11, 10, 8, 10. I później mamy... Później mamy tak. 10, 11, 10, 8, 6, 8, 6, 5. I to jest całość. Akordy, które idą pod tą solówką, wyglądają tak. Mamy F, E7, C-mol, C, F, Gis, C, F, E7, C-mol, C, F, Gis, czyli tu jest tak, zobaczcie, 4-3 i później 3-3 i wejście na C. I zaczyna się druga zwrotka. Bridge w tej piosence zaczyna się od akordu E-nonowego. Później przechodzimy na F-mol, później na F-mol 7 i później na Gis-dur i G. Czyli tutaj mamy 6, 5, 5, 3, ten F-mol, który już był. Tutaj mamy 3, 5, 4 i później 6, 5, 4 i cofamy pół tonu w dół. I później zaczynamy drugi obrót od tego samego, tylko tu już się zmienia, nam później akord gramy 6, 4, 6, 4. Później gramy 3-4-4. Później gramy 3-4-3. Akord G7 i wracamy na C-mol. Od cała piosenka. Micki, Brand New City, Goria Szkoła Gitarowa.